¿Qué tal, brothers? Pues como les había comentado, hoy le vamos a hacer un unboxing a esta pieza de Masters of the Universe Revelation, que es de la línea de Eternia Minis. Este salió en este año 2021 y es de la wave que incluye vehículos. Son 4 piezas nada más que salieron hasta el momento que incluyen el vehículo. Es He-Man, Skeletor, Beastman y Fisto, que trae a Stridor. Realmente la pieza, como la podemos ver, no incluye absolutamente nada. Realmente este unboxing nada más es para poder tener la pieza a la vista, porque la tengo en otro blister también y no la he abierto. Y pues como podrán ver, incluye lo que es a Fisto, incluye a Stridor o Stridor, no recuerdo cómo se le dice, ustedes disculparán. Y la pieza, la verdad, no es una pieza mala. Miren realmente el detalle del muñeco en cuanto a Fisto y a Stridor. Ya les había comentado que los Eternia Minis no son muy fuertes ni me gustan del todo, pero lo que es Stridor, Skeletor y Beastman se me hicieron piezas que fueron pues para la idea que tuvieron de hacerlas chaparronas y caricaturizadas, excesivamente caricaturizadas. Creo que son buenas, pero bueno, se supone que Fisto se introdujo a la línea de juguetes de Masters of the Universe en el 84. Pues es un personaje que, pues, reconocido por la guanteleta de metal que contiene el personaje en la caricatura. En la caricatura no expresan si la guanteleta es de las que es como si fuese un guante o simplemente es un brazo biónico, por decirlo de alguna manera. Pero me parece que en la serie del 2002 le dieron la continuación como si fuera un guante biónico. Realmente esa serie no la vi. No la vi esa serie. Y se dice que Fisto es el segundo más fuerte que He-Man. Inclusive más fuerte que Manatron. Pero bueno, para no seguirles dando vueltas y quitándoles más tiempo, vamos a hacer esto rapidillo. Vamos a abrir la pieza para montar nuestro caballo Fisto. Como se puede ver, la pieza trae lo que es la burbuja y el protector por dentro. Es todo lo que trae, no trae tarjeta como en el unboxing anterior que sacamos a Skeletor, que traía su tarjetita de los Amos del Universo. Nada más contiene esta tarjetilla que la voy a colocar en una de las repisas. Está curiosa, nada más que la tarjeta solamente incluye a Stridor, no trae a Fisto dibujado. Pero bueno, lo voy a dejar por acá. Los vamos a sacar primero. Como lo pueden ver, esa es la articulación que trae hacia arriba y hacia abajo, ambos brazos. El rostro no se puede mover. Viene con sus 2 orificios en los pies para colocarlos, supongo que en el caballo. Ahorita vamos a checar. Y en la parte de atrás dice Mattel y Chulitla. Están muy padres los colores, el material también bastante bueno. Vamos a checar. Vamos a sacar Stridor. Igual, movimiento en las patas, no en las 4, así, una, si vienen duras, nada más hay que crujen tantito, pero nada más al inicio. 4 patas, se mueve perfecto, la cola y el rostro de caballo también gira. No trae nada más el paquete, pero estoy viendo que aquí abajo trae 2
como clavitos, como decirles. Miren, la línea en la página de Mattel, si no me equivoco, parece como que es una wave que salió en el 2021, pero aquí el molde dice Mattel 2020. Entonces, ay, si alguien le sabe ese dato, porque es así, me lo comparten porque no tengo ni idea. Igual hecho en Vietnam, abajo trae ese número. Bueno, aquí está el Fisto, perdón, el Strider. Vamos a colocarlo. No trae armas, no trae nada. Vamos a retirar tantito. Así se ve Fisto en su caballo Strider. Trae estas pequeñas partes acá que no sé para qué sean, y trae los orificios en Strider. Fisto no se agarra, no tiene esas aperturas dentro de las manos, más que los orificios como donde se puede poner armas, pero no trae armas. Desconozco si la versión suelta traiga, bueno, debe de traer armas, nada más que no sé si de este haya salido alguna versión suelta. Y pues bueno, este es la pieza. Está el Fisto con su caballo Strider. Está muy chidita para tenerla ahí de colección abierta. La verdad no sé si estas piezas vayan a llegar a tener algún valor alto en algún momento, pero pues están curiosas, están curiosillas. Pues bueno, aquí les dejo al Fisto y Strider. Pues gracias por echarle un ojo rapidín a este unboxing. Creo que lo aplacé un poco con información que ni necesitaban, pero bueno, para la otra trato de hacerlo más corto. Soy nuevo en esto, así que ténganme un poco de paciencia. Pues muchas gracias y